Sekolah lagi ya. Ya, kita biar pintar kita pergi ke sekolah. Kalau besar bisa jadi dosen. Anak-anak pintar di sekolah itu. Ini cantik ya. Ya. Di sekolah lagi ya. Pempesnya kan masih ada dipakai. Ya. Mayang. Eh, adek lapar ah. Balian adek sarapan. Iyo, capek lah. Eh, ndak bisa taruih SIM mah. Iyo, adek ni yo lontong. Gulai katupek lah, Di. Adek tunggu di rumah. Ih, capek. Boy! Oh, Boy! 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 Iyo, iyo. Boy! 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 Diak, Diak, Diak! Lai nampak anak awak si Boy? Iyo, anak awak. Ah, nyo diambiak samo amaknyo tadi, bawaknyo. Oh. Cubo santai, Yang. Ado urang nelpon, Yang, ah. Dibawa gaek, dibawa ayang. Indak, tunggu santai. Indak, Uni. Nyo dibawa samo gaeknyo tadi. Tu manga lo suruah manunggu sabanta. Indak ayang, Ibu. Iyo, iyo, ini ko. Dibawa samo mamaknyo tadi, Uni. Oh, iyo, jaleh han lah. Tadi kecek lo dibawa ayang, gai. Iyo, iyo, buat nelpon baa dek Uni. Iyo, dibawa mamaknyo tadi. Uni, awak lo yang disalahan. Ni bangiseh lo, awak batanyo anak awak si Boy. Iyo, iyolah batanyo, awak lo yang ka Uni berangan ni. Eh, awak lo nyo kalasik, eh. Alah batanyo, awak lo yang salah. Iyo, entah tetangga tu, ha. Bawa gaek ko, Bang. Kama lo lah dibawa gaek ko kini ko. Ijan-ijan. Tadi malam gaek ko mangecekan ka sakolah ado guru rancak. Eh, biasonyo gaek ko hanyo kecekan malam, ah, bisuak pagi nyo karajoan. Iyo kan? Nah, harus wak cari gaek tu kini. Ma lah dibawa anak awak. Anak dibawa lah. Ah, salimuik samalek liak baru. Kama lah mamak ko kini ko, pagi lah barangkek, anak alun mandi. Pak, Pak. Oh, Pak, numpang tanyo ciek, Pak. Nampak mamak awak, Pak? Indak doh nampak dek awak doh. Mamak awak yang karitiang tu, Pak. Indak ado nampak dek awak, urangnyo bantuak indak tantu dek awak doh. Inyo pakak. Apo? Nan karitiang. Indak nampak doh. Nampak doh, Pak? Indak. Indak. Weh, alah, yo. Makasih ya, Pak, ndak ado tacangkua ka dalam tu, Pak. Indak. Makasih ya, Pak. Yo. Kita sekolah lagi, Nak, ya. Eh, jangan menangis. Nanti kalau menangis, nanti dikejar. Wah. Bang, baranti. Ado apo ni? Ah, awak ojek kan? Indak, awak ndak ojek ni. Iyo. Indak. Ojek, kalau lalu di siko aratinyo tukang ojek. Ado ayang-ayang tu, iko emergency. Anak ambo dibaok di mamaknyo. Ya, awak emergency ayang. Indak ado, baru anak awak. Ancak bana diputiahan ayam. Jadi anak ambo salamaik. Awak lagi emergency, ko ndak bisa lewat. Nah, ha, ha, ambo hantam jalan. Ambo ketua pemuda. Iyo, iyo, ni, ni, kama, kama ni, ko. Capek. Japuik anak ambo. Ya, kita, pempesnya masih ada. Ya, kita pergi sekolah lagi. Pergi kerja lagi. Ayo, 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 ayo. Eh, ke mana? Ah, itu jangan ditinggal. dituruikan ambo, cari anak tu sampai basobok. Yang punyo masalah kini ko sia? Awak. Ambo, ambo yang punyo masalah. Jadi, ndak buliah atur lah ambo, ambo cari si Boy. Awak katamu ayah awak ni. Eh, paralu anak ambo lai pado ayah awak. Eh. Kau dipukiannya ni? Ah, mujua. Saman. Ah, situ tu yang mungkin tu, ah. Apalah? Ni, itu buat ni, ka kamanyo. Pokoknyo ndak buliah pai. Mak, Mak. Mak, Mak bawa anak. Kan kalau makan, dia pulang. Makan surang, nyo paralu dia dijapuik-japuik lah. Indak makan doh. Anak, anak. Lai, si Boy, si Boy. Ih, si Boy, si Boy, si Boy tu anak ambo. Anak, anak gadang. Iyo. Oh. Ciek tu nyo ka pakai nan gadang nan ketek. Si Boy. Amak anta sikola. Kama Mak anta? Di sikola SD, matan. Onde, Mak. Si Boy tu 3 tahun baru, Bang. Kok Mak masuak ka SD? Oh, jan model itu bana, Rek. Ha. Ade kalau model ko ndak pernah tingga 3 tahun doh. Tu badanyo? 4 tahun den tingga, Mak. Ndak tingga doh. Bang, kok Mak anta ka SD? Pasti gara-gara guru sinan ancak-ancak ko, nak? Iyo, ancak-ancak guru e sinan. Ko den anta sikola. Supayo nyo bisa jadi doktor, jadi insinyur, jadi dosen. Eh, kalau mangecek padusi, manyambuang lah gaek ko. Aduh, Marum, kau baun kumayan. Ini harum tadi. Yo, jadi kini si Boy di sekolah? Hah? Si Boy, si Boy di sekolah. Anak kau? Yo. Ndak ado nyo di sekolah doh. Tu ka mano? Nyo lari se tadi, ha. Eh, mano kau, Boy? Boy. Ni, ni, ni. Ah. Kecil dulu, ni. Eh, mintak ka mamak ko, mintak. Boy. Oh. Sampai laun kan? Kau sungkir. Eh, laun. Sampai lah. Ah, laun, laun, laun. Ah! Eh, pasal apo tadi? Nanti lah. Ah. Kutuih se lah lai. Ndak ado dapek sarapan tu. Itu lah, tingga lah, bro. Udah lah, dong, ya. Eh, karambia, ya. Kaputuih? Yo. Mantap. Kamera. Ha? In action. Stop, stop, stop. Ojek kan? Indak. Lalu, Pak. Lalu, Pak. Awak, Pak. Ojek. Indak, ni. Apo yang indak? Awak. Kalau lalu di siko, aratinyo ojek, kecuali mambao sayua model apak itu. Awak ka manyapuik ayah awak ni. Oh, ndak ado. Iko emergency. Kereta matian dulu. Oh iyo, ndak tarang ah. Stop! Baranti. Apo ni? Ojek kan? Indak ni. Apo yang indak? Ini matian. Kau pai ka sikolah. Hei, apak-apak, jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo